Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз. 2000 азы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы цы фатертӕ бахъыгдард сты, уыдонӕй ма ӕнарӕзтӕй баззад ӕртын. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр ӕрцӕудзысты арӕзт. Ныридӕгӕн уал цал фатеры цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Цхинвалы дарддӕр дӕр цалцӕг цӕуынц 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы фатертӕ бахъыгдард сты, уыдон. Уыцы иу рӕстӕджы куыстытӕ конд цӕуынц 10 фатеры. Президент хӕс радта, цӕмӕй хӕсты рӕстӕджы Цхинвалы цы фатертӕ ныппырх сты, уыдон се ппӕт дӕр цалцӕг ӕрцӕуой азы фӕудмӕ. Фӕстӕггӕ 10 хӕдзары мидӕг сӕ ацы ремонтон куыстытӕ Мӕ ӕрмӕгӕй стӕм обеспечение алцыдӕр нӕм ис, материал нӕм алцыдӕр ис, кусӕг дӕр нын ис, куысты ссӕуын дзӕбӕхмӕ. Хӕуыл не рлӕуджысты нӕ куыстытӕ. Дарддӕр ноджы кусдзыстӕм, ноджы нӕм ис планы кӕсхӕзӕртты розӕн, дарддӕр ноджы кусдзыстӕм. 10 азӕй фылдӕр пырх фатерты чи цард, уыцы бинонты ныфс нал дӕр уыд, сӕ хӕдзӕрттӕ ма цалцӕг ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фӕлӕ президенты сӕрмагонд хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ саразыны тыххӕй паддзахадон бюджетӕй рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Ацы хӕдзӕрттӕ куыд уыдысты, уый ма ӕввахс рӕстӕджы фӕстӕ фенӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр архивон кадртӕ. Ныры рӕстӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цалцӕггӕнинаг фатерты номхыгъды уыдысты 30 хӕдзары. Уыдон се ппӕт дӕр цалцӕг ӕрцӕудзысты азы кӕронмӕ. Бязарты Стелла, Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц социалон службӕйы кусджытӕ. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Арфӕ дзырдӕуы, зӕгъгӕ, социалон кусӕджы архайд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕхсӕнады. Ацы адӕмы куыст баст у, уӕззау цардуагон уавӕры чи бахауд, уыдонимӕ ӕмӕ сӕ фӕрцы бирӕтӕ ныфс ӕвӕрынц сӕ фидӕнӕй. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмбары, уӕ куыст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый, ӕмӕ уын уӕ архайдӕн араздзӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр. Социалон службӕйы кусджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта ӕнӕниздзинады, амонды ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон куысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады социалон ӕххуысы хайад социалон кусӕджы боны размӕ социалон ӕххуыс бакодта ӕххуысхъуаг ӕмбӕстӕгтӕн. Ӕвӕгӕсӕг адӕймӕгтӕ, бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕмӕ ӕххуысхъуаг адӕмӕн байуӕрстой хуыссӕн ӕмбӕрзӕнтӕ. Министерство здравоохранения и социального развития нашей республики во главе с заместителем министра по социальным вопросам Сиукаевой Наирой Садуловной к Дню социального работника выделила небольшие подарки в виде комплектов постельных принадлежностей одиноким гражданам, постоянно проживающим в нашей республике, а точнее в городе Цхинвал. Одинокие граждане, которые в силу разных обстоятельств остались одни, пожилые, граждане пожилого возраста, 75 лет и старше, которые нуждаются в социальной поддержке. Централон ӕвзарӕн къамис цӕттӕ у парламентон ӕвзӕрстытӕ ауадзынмӕ. Ӕвзӕрстыты боны кусдзӕн информацион центр дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты республикӕйы районты ӕвзарӕн фадгуыты дӕр. Нӕ эфиры уыдзӕн цыппар информацион алӕвӕрды. Информацион центр ныридӕгӕн у цӕттӕ ӕвзӕрстытӕ ауадзынмӕ фарстам июны ӕвзӕрстыты боны ардӕм иу ӕрцӕудзысты ӕвзарӕн фадгуытӕ. Центр бӕлвырд информаци хӕццӕ кӕндзӕн республикӕйы цӕрджытӕн. Информацион центры арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн хъусын кӕной ӕвзӕрстытӕ куыд уагъд цӕуынц, уый фӕдыл. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад сӕвӕрыны фӕдыл. Хуыцаубоны ӕвзарджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт информаци дӕр онлайн-режимы базонын. Информационный центр будет работать весь день, 9 в день голосования, и будут там выступления, будет мое выступление, будут выступления министра внутренних дел, выступление министра иностранных дел, прокурора нашей республики, будет выступление президента нашей страны Анатолия Ильича Бибилова. Где-то часов в 23 ночи будут предварительные итоги. И утром 10 числа, тоже где-то в районе от 10 часов, тоже будет информация уже о предварительных итогах. Уже окончательные итоги на это в Центральной избирательной комиссии отводится 7 дней. Информацион центры кусдзысты ӕппӕт дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр, фӕивдзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры алӕвӕрдты хызӕг. Боны дӕргъы дыууӕ информацион алӕвӕрды бӕсты уыдзӕн цыппар. 12 сахатыл информацион алӕвӕрд уырыссаг ӕвзагыл, ӕртӕ сахатыл эфиры уагъд ӕрцӕудзӕн информацион алӕвӕрд абон ирон ӕвзагыл, ӕхсӕз сахатыл алӕвӕрд уырыссагау ӕмӕ фараст ӕрдӕгыл та ног хабӕрттӕ уагъд цӕудзысты ирон ӕвзагыл. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕстӕм июнь ӕнустӕм баззад ирон адӕмы историйы. 1932 азы Цхинвалы центры митинджы Хуссар Ирыстоны Онӕй Душетмӕ расидт ӕрцыд Советон хицауад. Ӕрмӕстдӕр цалдӕр боны ӕрфидар сӕрибары тырыса Ирыстоны сӕрмӕ, стӕй йӕ туджы самӕстой гуырдзиаг меньшевиктӕ. Уыцы рӕстӕджы дӕр Хуссар Ирыстон Гуырдзыстоны рдыгӕй бавзӕрста геноцид, фӕлӕ сӕрибармӕ тырнӕг ирон адӕмы басӕттын сӕ бон нӕ бацис. Хуссар Ирыстоны Советон хицауады расидты боны цытӕн Цхинвалы сӕйраг уӕнгтӕй сӕ иу рахуынд ӕрцыд ӕстӕм июны уӕнг. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий президентон стипендитӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон университеты къорд студенты ӕмӕ президентон конкурсы хайадисджытӕ. Цытджын церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста университеты ахуыргӕнджыты, студентты ӕмӕ хицӕн скъолаты ахуыргӕнинӕгты. Фыццаг рады сын Бибылты Анатолий загъта бузныджы ныхӕстӕ, ахуырадмӕ сын ахӕм ахаст кӕй ис, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, ахуырадон процессы кӕй ис хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ. Президент мӕхимӕ райста организацигонд ӕрцыд студенттӕн президентон стипендитӕ раттын ӕмӕ биографион сочинениты ӕрвылазон президентон конкурсы хайад райсыны фӕдыл хорзӕхтӕ раттыны нысанӕн. Бибылты Анатолий ӕрсидт студенттӕм ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕм, цӕмӕй сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ахуыр кӕной ӕмӕ райсой уӕрӕх зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ӕвзонг республикӕйы размӕцыдӕн. Последние годы я все-таки считаю, что отношение к образованию и на уровне среднего образования, и высшего образования серьезные изменения есть. Есть серьезные изменения, и мы это видим на тех олимпиадах, всероссийских, всемирных, здесь, в Республике Южная Осетия, что обратно авторитет знаний возвращается в наше общество. И это говорит о том, что у общества есть будущее. Популяризировать образование, высшее образование и делать все для того, чтобы это образование было на должном, на высоком уровне, это, я думаю, что обязанность каждого из нас. Я бы очень хотел, чтобы диплом каждого студента, он был заслужен. Профессор Гаглойты Юрий стыр аргъ скодта биографион сочинениты конкурсӕн, кӕцы уагъд цӕуы ахӕм темӕйыл Ирыстоны истори йӕ хъайтарты биографийы. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕ сочинени ныффыстой дзӕвгар фылдӕр студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ куыстыты уыдон ӕрдзырдтой зындгонд историон гоймӕгты фӕдыл, Ирыстоны райрӕзтмӕ хицӕн историон рӕстӕджыты стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕймӕгты фӕдыл. Выявила необходимость плодотворности и своевременности этого шага. По сравнению с прошлым годом заметно расширилась и тематика, и количество участников. Мы можем быть довольны результатами этого конкурса. Это хорошее направление такого духовно-нравственного воспитания нашей молодежи. И, конечно, нельзя ограничиваться, и не надо ограничиваться только стенами университета, надо это развивать, расширять. Надо привлекать и школы, определять, с какого класса, там, с 9 класса, это будет с 10 класса, но сама тематика, она очень интересная, нужная, необходимая для того, чтобы мы не забывали свою историю и помнили, благодаря кому мы, в принципе, сегодня живем, в принципе, сегодня развиваемся и, в принципе, сегодня творим. Президентон стипенди разӕнгардгӕнӕн у студенттӕн. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ ацы стипенди чи исы, уыдон нымӕц фӕфылдӕр. Афтӕ ма фӕфылдӕр номон стипендийы бӕрц дӕр. Ныры онг уыд 5000 сомы, нырӕй фӕстӕмӕ та уыдзӕн 7000. Хочу высказать слова благодарности от имени коллектива студентов, коллектива преподавателей Юго-Осетинского государственного университета, вам лично, Анатолий Ильич, за поддержку, которую вы оказываете ежедневно нашему университету. Дело в том, что мы помним, что именные стипендии, они были по 5 тысяч, они увеличились до 7 тысяч и увеличились их количество. То есть если раньше их было всего 5 на весь университет, то сегодня их стало 14 именных президентских стипендий. Я думаю, что это дополнительный стимул для того, чтобы наши студенты учились еще лучше. Зымӕгон сессийы хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн президентон стипендитӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон университеты хицӕн факультетты студенттӕн. Я хочу сказать за дополнительный стимул к дальнейшему развитию и самообразованию. Кулумбеговой Залине Робертовне, студентке пятого курса по специальности «История международных отношений». Гена ничего не скажет. Паддзахадон университеты цур президентон конкурс уадзыны фӕдыл къамис ӕркаст ӕппӕт бавдисгӕ биографион сочиненитӕм ӕмӕ равзӕрста хуыздӕр куыстытӕ. Сочинени ахӕм темӕйыл Ирыстоны историйӕ хъайтарты биографийы хайадисджытӕн сӕ бон уыд сӕ куыстытӕ фондз номинацийы ныффыссын, Рагон Ирыстоны хъайтартӕ, Ирӕттӕ, Георгиаг кавалертӕ, Ирӕттӕ Советтон Цӕдисы хъайтартӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕдыл тохы хъайтартӕ ӕмӕ республикӕйы райрӕзт ӕмӕ сабыр арӕзтады хъайтартӕ. Уӕлахиздзӕутты президент схорзӕхджын кодта дипломтӕй ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Призон бынӕттӕ чи нӕ бацахста, уыцы конкурсанттӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ хайадисджыты сертификаттӕ. Бега у нас активен во всем. И чемпион по плаванию, и в учебе, и там в музыке. В общем, молодец. Спасибо. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ мыхуыры рацӕудзӕн ахуыргӕнинӕгты сочинениты ӕмӕ студентты зонадон куыстыты ӕмбырдгонд. Тедеты Роза, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы дохтыртӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй сын каст цӕуынц лекцитӕ. Уый тыххӕй Цхинвалмӕ хуынд ӕрцыдысты мӕскуыйаг специалисттӕ. Уый фӕдыл у Битеты Иринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Уый нысанӕн республикон рынчындоны кардиологтӕн ӕмӕ терапевттӕн уагъд цӕуынц лекцитӕ, кӕцытӕ бакӕсынц ӕппынӕдзухӕй профессионалон ахуырады Уӕрӕсейаг медицинон академийы дохтыртӕ. Лекциты чи кӕсы, уыдонӕй сӕ иу не мзӕххон доцент Пухаты Алена. Фыццаг рады уал лекцитӕ каст цӕуынц кардиологтӕн, уымӕн ӕмӕ лекциты фӕстӕ дохтыртӕ хъуамӕ радтой фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ уыдонӕн лӕвӕрд цӕудзысты уӕрӕсейаг стандарттӕм гӕсгӕ сертификаттӕ ӕмӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Лекцитӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты терапевттӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ рынчыны фыццагдӕр хъуамӕ басгарой уыдон ӕмӕ рабӕрӕг кӕной, цы йӕ тыхсын кӕны, уый. Врачи ориентированы на практику, их интересуют алгоритмы и схемы лечения, которые они могут применять в ваших условиях, учитывая, что республика находится в дефиците высокотехнологичной помощи, да, и аппаратуры, все-таки врачей интересуют позиции лечения медикаментозные. Поэтому все ваши врачи это применяют. Во всяком случае, мы очень часто сталкиваемся с диагнозами врачей в Москве. И я могу сказать, что в основном, в большей массе, они соответствуют именно национальным и европейским рекомендациям последних лет. Цӕмӕй лекцитӕ цымыдисон уой, уый тыххӕй дих ӕрцыдысты: иу бон сӕ бакӕсынц кардиологийы, аннӕ бон та терапияйы фӕдыл. Бететы Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Райсом Арцахы уагъд ӕрцӕудзӕн КОНИФА-йы эгидӕйы бын Европӕйы чемпионаты финал. Нӕ республикӕйы ӕмбырдон командӕ хъаздзӕн Хурныгуылӕн Сомихстонимӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдон командӕйӕн уӕззау рауад ӕрдӕгфиналон хъазт, цыран пенальттӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз Чамерияйы командӕйыл. Фембӕлд рауад ӕндыгъд. Дыууӕ командӕ дӕр фыццаг рады хъуыды кодтой сӕ кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл, фӕлӕ уӕддӕр атакӕйы хуыздӕр архайдтой хуссарирыстойнаг футболисттӕ. Хъазты фыццаг ӕмбис сын бантыст ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары пурти бакӕнынӕн цалдӕр тӕссаг уавӕры саразын, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Фембӕлды дыккаг хай дӕр уавӕр нӕ фӕивта. Хъазты кӕрон Хуссар Ирыстоны футболисттӕ активонӕй дӕр абырстой размӕ, рылхъывтой сӕ ныхмӕлӕуӕджы сӕ кулдуармӕ, ӕввахс уыдысты пурти бакӕнынмӕ, фӕлӕ та хыгъд нӕ фӕивта. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъазты сӕйраг рӕстӕгы фӕуыны фӕстӕ футболисттӕ ӕрӕвнӕлдтой пенальты серийы ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ ам та ӕрцыд нӕ кулдуаргӕс Бураты Мухарбегӕн йӕхи аккагӕй равдисыны рӕстӕг ӕмӕ уый дӕр спортуарзджыты фыдӕнхъӕл нӕ фӕкодта. Систа ныхмӕлӕг командӕйы дыууӕ хъазӕджы цӕфтӕ. Уый хыгъд нӕ командӕйы хъазджытӕ та авд цӕфӕй бакодтой ӕхсӕз ӕмӕ афтӕмӕй 6-5-ы хыгъдӕй фӕуӕлахиз Хуссар Ирыстоны командӕ ӕмӕ ахызт финалмӕ. Командӕйы тренер Коцты Суслан ӕмӕ спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг Зассеты Сергей афтӕ бузныгӕй баззадысты футболисттӕй ӕмӕ сӕ цинӕнкъарӕнтӕ равдисыны тыххӕй ныхӕсты дӕр нӕ ардтой. Стыр бузныг Ирыстонӕн, чи нын болит кӕны. Основном Ирыстонмӕ майдантӕ. Ас уӕлахизау лӕвар кӕнӕм ӕппӕт ирон адӕмӕн. Фӕсарӕбон бирӕ. Хъазты тыххӕй сӕ комментаритӕ радтой фембӕлды хуыздӕр хъазджытӕ къулдуаргӕс Бураты Мухарбег ӕмӕ централон хъахъхъӕнӕг Мулдарты Алексей. Тяжело было настроиться на полуфинал, уже эмоционально ребята подсели, физически было очень тяжело собраться. Как и предполагали, игра получилась тяжелой, вязкой, борьба на каждом участке поля. И так случилось, что игра дошла до серии пенальти, где нам больше повезло, я бы сказал. Все ребята хорошо пробили свои пенальти. Последний удар получилось отбить. И Полуфинални խոսնեմ როშედი თენგ გვაზო խոստ ხემია ზესოზ და ზოხტუნ მანე ტრენირთიმა ოშედის დამკასენ მამა სნესოზ და ზოხტუშ ნომეზენ და ყოსნაჯი მაშაგედა როფთა როშედი უთხემა მან ofta på fotboll någonting pratade om då ჩომირა. Falas mamma gaskasa qoma qosteron boltoikon. Maġdi причина что ухампулина кеохозен кутти man naqosna roshedi. Falas axoma ron boltoikon utxema udunani ui shaftar stvorna diof manas ittavdestesa standorta soposni momita ma mohantofeller mom ira momita di. Ama peinartan korokhosesta ma testenguverini ma qolmaron utxema dargananjina najvedi darganan shamay moron boltoikon. Ma irna xishatta kanam finalma однозначно поместе сорозам хшофарша. Утхема иулдар поддержка ጂ сол forsa dar jurinch иулдар бохсота member тайта иулдар ма ну нам набун шамайсас подводить кана. Ныр нӕ командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны хурныгуылӕйнаг Сомихстонимӕ хъазтмӕ. Ацы командӕ нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд къордон этапы рамбылдта 2-1 хыгъдӕй. Уый хынцгӕйӕ ацы хъазты фаворитыл нымад у нӕ командӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг хъуамӕ ма бандава нӕ футболисттыл, кӕцытӕ та хъуамӕ равдисой сӕ фидар удыхъӕд. Уыцы хъуыддаг ӕмбары командӕйы тренер Хъоцыты Сослан дӕр ӕмӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн финалмӕ командӕйы алыварсонӕй бацӕттӕ кӕнын. Финалон хъазт уыдзӕн райсом 9 июны 17 сахатыл. Знауыры районы ӕнтыстджынӕй кусы дзюдойы скъола. Йӕ бакондӕй фӕстӕмӕ ам тренировкӕ кӕнынц бирӕ сывӕллӕттӕ. Скъолайы хъомылгӕнинӕгты хсӕн фӕзынд дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Спортивон объекты куысты фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы дзюдойы скъола арӕзт ӕрцыд 2005 азы. Ам сывӕллӕттӕ архайынц спорты алы хуызтӕй: дзюдо, гимнастикӕ ӕмӕ шахмӕттӕй. Ӕвзонг спортсментӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ныр та хӕрзарӕзт цӕуы скъолайӕн йӕ территори. Йӕ бакондӕй фӕстӕмӕ дзюдойы скъолайы архайы бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдон арӕх райсынц хайад республикӕйӕн ӕдде уагъдцӕуӕг алыхуызон спортивон ерысты. Дзюдойы секцийы архайы дыууӕ къорды: кӕстӕр ӕмӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ хицауады ӕххуысӕй спортивон скъола ист ӕрцыд балансмӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм спортӕй архайыны уавӕртӕ ноджыдӕр фӕхуыздӕр сты. Сывӕллӕттӕн спорты сусӕгдзинӕдтӕ амонынц цыппар тренеры. Территория Годис ofta кӕрдӕгӕй изӕгоди мӕ сывӕллӕттӕ омс мидӕмӕ сӕнчмӕ. Сыгъдӕг кӕнчмӕ сӕрон бирӕ мӕнӕн администрациян, райдыдтой благоустройство кӕнын, мӕнӕ плитка ӕвӕрынч. Мӕ кӕрт рӕсугъд дженис, мӕ дженис тынг рӕсугъд джӕбӕх. Ofta мӕ муна ноджы дӕр фӕндтӕ ис, хсӕвы фӕндтӕ ис, ӕмӕ мӕ сондонӕн дополнительно истытӕ мӕнӕн фӕндӕ тия площадка саразӕм. Ofta открытый площадка искусственный диме. Шамай сывӕттӕ зал ӕрмӕст зал нӕ мазакал, шидӕр винге, шидӕр беговой упражнение тохам, шамай общий физический подготовка. Двухпитонный валия ис дыккаг этажы. Ма ербахизен тӕвдысты основной залы мидӕг. Ма хеда ораза мене валама восита сохта миружин герохаттом ма скуттом ма шамай хӕрӕндон. Ӕрвылаз дӕр дзюдойы скъола сорганизаци кӕны сбортӕ, кӕцытӕм фӕхонынц Цхинвалы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны спортсменты. Уыдонӕн арӕзт ӕрцӕуынц экскурситӕ районы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Спортивон скъолайы сӕйрагдӕр проблемӕтӕй сӕ иу уыд йӕ территорийы хӕрзарӕзтад. Ныр ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцыд, ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн фадат уыдзӕн тренировкӕты фӕстӕ уӕнджы хъазынӕн. Дзюдо ма зӕрдӕмӕ тынг Мӕ волейбол дӕр. Скъола нӕ кӕрт аразынч ма Дзӕбӕх у. Ам-иу хъазыдыстӕм тренировкӕты фӕстӕ дӕр. Ӕз дзюдомӕ ссӕуын, соревнованитӕ вӕййын. Бачахсын первый места, второй места. Мӕнӕн нӕ кӕрт дӕр аразынц, ма мын ӕхсызгон. Дзюдойы фӕстӕ-иу райсӕрстам ӕмӕ хъазыдыстӕм. Аразджытӕ территорийыл ныккалдтой хуыр ӕмӕ дзы ӕвӕрынц тротуарон плиткӕ. Боныгъӕд дӕр сын фадат дӕтты сӕ куыст ӕнтысджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Спортӕй архайын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ спорт адӕймаджы кӕны тыхджындӕр. Ардӕм цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдонӕн сӕ зӕрды ис дарддӕр дӕр спортӕй архайын ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ равдисын. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы уагъд цыд дунейы чемпионат ӕмбуар хӕстӕй. Уым дисциплинӕ хи хъахъхъӕныны ерыс кодтой фӕндзай фондзазӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Уыдоны хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд инӕлар-майор Уарзиаты Алексийӕн. Уый йӕ архайды тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионатӕй ӕрыздӕхтысты сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантимӕ. Чемпионат уагъд цыд Санкт-Петербурджы. Турниры сыгъзӕрин майдан рамбылдта Хуссар Ирыстоны ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг инӕлар-майор Уарзиаты Алексей. Афтӕмӕй уый ссис ӕмбуар хӕстӕй Хуссар Ирыстонӕй фыццаг чемпион. И первое место из Южной Осетии Алексей Варзиев. Давайте поаплодируем нашим аксакалам. Ӕвзист майдан та рамбылдта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Джиоты Владимир. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ ма ноджыдӕр рамбылдтой ӕртӕ бронзӕ майданы. Ерыстӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ нын кӕд фаг рӕстӕг нӕ уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ, банысан кодта Уарзиаты Алексей. Команда Южной Осетии на достаточно высоком уровне подняла имидж, имидж именно Южной Осетии в глазах мирового сообщества, потому что на фоне таких стран, как Соединенные Штаты Америки, России, Голландии, Ирана, Казахстана, ну, там участвовало около 40 стран, Южная Осетия достойно представляла именно это, была представлена достойно на этом чемпионате мира. Уарзиаты Алексейы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг куыстӕй дарддӕр ма ӕддагон развӕдсгарынады службӕ активон хайад исы республикӕйы ӕппӕт цардуагонд фӕдыздӕхӕнты, уыдон нымӕцы спорты дӕр. Имидж Южной Осетии мы подняли на мировом уровне, это первое. Второе, мы подняли также имидж службы внешней разведки Южной Осетии. Это для местного потребителя в плане того, что мы помимо своей основной служебной деятельностью, основной служебной деятельностью, мы занимаемся также активно общественно-политической деятельностью именно в нашем государстве. Ӕмбуархӕст ӕппӕт дунейы дӕр у спорты популярон хуызтӕй сӕ иу, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны афтӕ тынг популярон нӕу. Уарзиаты Алексейы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕнынц хӕстон аивӕдты ацы хуыз популярон кӕнынӕн. Дунейон чемпионатмӕ хуссарирыстойнаг спортсменты бацӕттӕ кодта ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сиукъаты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы ахӕм зындгонд спортсменты хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Команда дӕр, лӕппутӕ дӕр фидар. Сӕ бон ссыди иуылдӕр радтой Ирыстоны ном размӕ кӕнынч, мӕ дарддӕр дӕр цы кӕной, стыр ӕнтыстытимӕ ӕм цы хуыцау радта. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, чемпионатмӕ нӕ республикӕйы командӕ ацыд президент Бибылты Анатолийы финансон ӕххуысы фӕрцы, афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй уыдонӕн самал кодтой сӕрмагонд формӕ дӕр. Ноджы ма зӕгъдзынӕн нӕ президентӕн, дынджыр бузныгӕн, уый куы нӕ уыдаид, уӕд ӕдджӕн дӕр носыдаиккам, мӕ носынты дӕр нӕ уыдаид. Уый фӕрсы фӕндаггӕгтӕ дӕр, форма дӕр, спортивныйтӕ дӕр, алчидӕр нын балхӕдта. Мӕ иннӕ командӕты цур уыдыстӕм выше, чем другие. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕртын фыццӕгӕм майӕ фыццӕгӕм июньмӕ спортивон развӕдсгарӕн комплекс М1 Аренӕйы. Хатт дзы райстой 200 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты 37 бӕстӕйӕ: Азийӕ, Европӕйӕ, Африкӕйӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Америкӕйӕ. Спортивон мадзал ӕдӕппӕтӕй уагъд ӕрцыд цыппар хатты, Санкт-Петербурджы та фыццаг хатт. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдо фембӕлдмӕ эфиры.